Tēnā koutou katoa, nau mai hoki mai ki te kawenga o Nā Wai Teka. Tēnei te mihi o te taumata wāhine ki a koutou katoa. Ā, ko te pātai tuatahi i tono mai, e rua ngā wāhine nei, he Māori tētahi, he Pākehā tētahi. Rāua tahi he kaimahi nō te kura nei. Ko te wahine Māori, Ko te wahine Māori nei, iti noa iho tana reo Māori. Hoino, ngā kupu e oti ana i a ia, haere mai, haere mai, haere mai. Ahakoa he iti, he pounamu. Ko te wahine Pākehā nei, tino pakari tana reo Māori. Kua tū te pōwhiri i te kura, ka hoatu ki te wahine Māori, māna te karanga, māna te karanga, ahakoa te nohinohi o tana reo. E wātea ana tēnei tūranga kia karanga te wahine Pākehā ahakoa ehara i te Māori. He tūnga tapu tēnei ahakoa i roto, ahakoa i roto i ngā mahi o te kura. Me waiho raini mā te wahine Māori anake te karanga ahakoa te pāpaku o tana reo. He aha ō whakaaro, Whaemoe? I tētahi marae haere au, E riro ana mā tētahi wahine Hainamana te karanga me te whakatau manuhiri i te mea kei, kei a ia te reo. Ka whakapae te hungana, he pai kē atu anō māna mā te, mā te wahine Hainamana nei e whakatau te manuhiri i runga i te karanga. Engari, tērā te hāpori, te whānau o tērā marae, te rika, rika marika e kia riro māna, mā tauiwi e karanga te manuhiri. Ā, e mahi ana ia i runga i te tautoko a tana blingin tāne. Ko te tāne e whakaae ana, mea te, oh, e pai ana, e pai ana, kei a koe te reo. Engari, horekau ia te Māori. Tāu ake, ahakoa pēhea te iti o te reo o te Māori, Māna kē, mā te wahine Māori kē te karanga. Nāna tērā tūranga. Horekau nā te tae atu. Mihi ana. Pēhea o te oha, Karo? Tautoko pau te kaha. Ka nui te mihi ki ngā Pākehā me ngā tauiwi me iwi kē atu e kaha ana ki te tautoko i te ao Māori, te ako i te reo Māori. Mihi ana ki tērā, engari me mōhio rātou, me mōhio hoki rātou kei hea te rārangi o ngā mea e tika ana me ngā mea kāore te tika. Ki ahau nei, ko tēnei mea te karanga me tērā horopaki, kei tū, ehara i te mea kei tērā taha o te rārangi, kei tū ara anō. Um, ki ahau nei, kotahi anahe te kupu ko te kahore, kahore te tika. Um, Mā te wahine Māori nahenahe te karanga. Koia pū. Ā, e moe ana au wētahi tāima e noho pōhara ana tātou. Pōhara i roto i tēnei mea te puna karanga. Hoi nō, kāore e tika kia ā, tukuna ki te wahine Ā, nō iwi kē atu, me Māori, me Māori te wahine. Ā, pēnā e kite ana tātou ētahi horopaki e torutoru noa iho, e tohu ana tērā he mate nui ake kei muri i tēnā. Me kimi i tētahi rongoā mō te mate nui, ana, me whakatupu pea koe i tō puna karanga. Koia tērā. Hanga māro, engari he pono. Kāore, kāore i te māro. I te mea ko te tino, tino take o te karanga, horekau i te mea te, oh, haere mai, haere mai, ko te tino take o te karanga, he wehe, he waerea atu i te ao wairua kia taea e koe te takahi mai i runga i ngā tapuwae o ngā mātua tūpuna e, e, e hora nei ki runga i te papa i mua, te, te, i mua i te marae. Koe tērā ko tōna tino tikanga o te karanga. Nā, mehemea ka, ka āe atu tātou, e, he taea mā tētahi atu tērā, e mea ana tātou, e riro ai a wairua Māori i tētahi atu. Pono. Kore au e whakaae ki tērā. Pēhea te koe, hoa? Āe, pai wera, karo. Ki a au nei, me, me Māori. Ā, he rerekē anō, he wairua anō tā te Māori, he hononga ki aua mahi. Rite ana ki ā kaurua kōrero, me pērā te āhua, me pērā te kawe. Ā, e aroha atu ana ki ō tātou marae, ā, e noho pōhara nei, ā, i ētahi wā kua tae atu au ki ētahi marae, horekau rawa he wahine karanga mai ana ki a mātou ngā manuhiri, nō reira ko te reo tāne tērā hono e tuku atu ana kia Hau atu mātou ki roto i te whare, ā, ma, ma te kite atu i ēnei tūmomo pātai, ka toko ake te whakaaro ki roto i a au, ā, me kaha tātou Māori mā, ki te hoki atu ki ēnei tūmomo mahi. E mōhio ana i ētahi wā ka pokea tātou e te ao hurihuri, ā, erangi me hoki anō tātou ki ērā tūmomo āhuatanga. Ko tētahi o ngā mate i roto i te ōkawa mārō hau i āianei, engari kua kite au, you know, titiro ana au ki tō tātou hītōria te iwi Māori me, you know, ngā iwi Māori me ngā iwi Pākehā. He mate i roto i te kaha manaaki o te, o te tauiwi, o te Pākehā, o iwi kē atu. He, he nui te, he momo e kore taea te karo, he, kei roto tērā momo i a tātou, engari he mate hoki tērā momo manaaki. Um, kua kite tātou, kua hau mai te Pākehā ki tō whare, huri rawa atu, kua rapa tana ingoa ki tō whare, ko tana whare kē i a ia nei, nā reira, ko hau, hanga pakeke i a ia nei, engari ko hau e mea ana, kaua e tukua mā te wahine Pākehā. Ki te tino hiahia ia ki tērā mahi, oh, hoi nō tēnā pea me tīmata ki te utu. Engari utu ki te mea pēnei me te taitara whenua. Homai e wana taitara whenua, oh, katahi pea tātou ka tīmata ki te kōrero mō te urunga mai ki ngā kaupapa Pai tērā Māori. mārō. Nō reira, ki te āta kōrero tātou mō tērā mea te wahine tauiwi, tau, ā, Pākehā raini e karanga ana, me pērā tonu i runga i ā tātou taumata? Kia kaua tētahi atu e kōrero i runga i wā tātou taumata, Pākehā mai, iwi kē atu mai. He, he roa te wā i kaha ai mātou kia kaua e Pākehā te reo o taumata. Nā, i runga i tērā, ā, ka roa, ka roa, ka pupū ake wētahi atu kua mōhio nei ki te kōrero Māori. Tahua ake te kōrero mō te wahine i runga i te taumata. Um, nā wai teka, e kore taea e te wahine te kōrero. Um, engari, uh, i runga, nei, pēnei tētahi hui, pēnei te, tāku, wāku pātai, ki tētahi kuia i mea mai ki a au, um, te wahine Pākehā nei e tāna, he, uh, he whaea, He māmā nō aku mokopuna. E ake koe kore nei e tuku i a ia kia whaikōrero. Ko taku whakautu ki te kuia nei, i taku kaha, kaha aroha, i hoatungia au taku reo ki a ia. I taku kaha aroha, i hoatungia au taku tūākiri ki a ia. I taku kahu, kaha aroha, e tukungia au aku whenua ki a ia. He aha atu? Kia ora. Me hoatu. I tēnei rā e noho pōhara ana tātou i roto i ngā taonga o te reo me ōna tikanga. Ko te mea kē, mei tino whiriwhiri mō tātou, a tērā wiki, a te 19 o Maehe, haere ana au ki tētahi marae i hē anō atu ki te ako i a rātou ki te karanga. E kaha tātou ki te manaaki aroha wera momo kōrero kia tauiwi kē i te huri ake ki te aroha, ki te tautoko, ki te manaaki i a tātou ake. He tino take tērā hei whakaaro tātou wāhine mā, wāhine Māori mā, tō tātou tautoko manaaki i a tātou ake. Tika. E rua pea ngā mata o tēnā pātai hei ko tāku. Ko tētahi taha ko te tangata Māori, me te, mēnā rānei e tika ana kia tū ia ki te whaikōrero. Ko tērā taupatipati hoki tēnei mea te tukinga i waenganui i te tāne Pākehā reo Pākehā me te wahine Māori reo Māori. Kua kite ahau, e, me taku whakapae he, he tikanga tēnei ahu mai i te Karaitianatanga, te kaha ū mai i roto i te, i te Tai Tokerau. Kua kaha kite au ngā tāima horekau he tāne reo Māori i roto i ngā rōpū whakaeke, kua whakatūa te tāne Pākehā ki te whaikōrero i te reo Pākehā, well, ehara i te mea he whaikōrero, ki te kōrero te reo Pākehā, engari ka kitekite au ngā, tērā ētahi wahine Māori e noho ana ki muri, mōhio ana au e pai hoki te reo, ka whakaaro au, kei te tika rānei tēnei? Mm. Pātai pai. Ka utua ki te pātai. Pai. Yeah. Ai. E aha tāu mō tērā, Moana? Ah, ko tāku, mehemea he haukainga hau, ko pai ki atu mehemea, me, pena horekau he tāne reo Māori, hei aha te kōrero. Mm. Um, rawe au e mōhio ana mehemea he wahine Māori kei roto rā. Mehemea wahine Māori, ah, pai. Mm. Kia, kia noho tapu tonu um, tērā wāhanga o te pōwhiri, ki a au. Ā, koia te take e kī ana he reo rangatira. Kia rangona ko te reo rangatira i aua wā o te pōwhiri. Nō reira, ki a au, āe, me, me māro pērā i a koe, me māro, me, me kaua e tukuna i tērā āhuatanga. Mō muri mai ērā āhuatanga e taea tētahi tangata nō iwi kē, nō Pākehā mai, ā, te kōrero i muri ake. Engari i roto i ngā wā o te pōwhiri, ngā wā tapu, ki au nei, me, me reo Māori. Ko te mea pakeke ko te whakatinana i taua taima rā, nē, wētahi taima e toru, whā hekona noa iho ki a koe ki te haukoti i tēnā. Tērā āhuatanga. Ehara i te mea mā te wahine hoki wētahi wā, mā te tāne hoi. Engari me koe haere mōhio atu ana, e, e, kia mōhio koe e tētahi o ngā wānanga o te reo, kore au tuku i ngā, kore au tuku i ngā Pākehā kōrero Māori ki roto i taku rūma. Mm. Atu e whakapau kaha ana au ki ngā Māori. Koe tērā te take o te wānanga reo nei, he whakapau kaha ki te Māori. Mm. Kaua haere mai ki roto taku rūma, maumau e taku tāna. Engari he wā anō i te kaumātuatanga ka taea te whakaputa i tērā. I a au e tamariki tonu ana, pērā waku whakaaro engari ka kōwhetewhetengia e ngā kaumātua kuia. Ka whakaae rānei koe ki ngā wahine Pākehā e whāngai ana te reo ki ā rātou tamariki Māori? Me pērā rātou. Ka, ka hau atu ki tō... Me whāngai rātou i te reo Māori. Nō reira, wōku mokopuna ake, Pākehā atu te Pākehā te hanga, ko tā rātou māmā he Pākehā, me tana tino mārama, i wānanga mātou tēnei i te tuatahi. Me tana tino mārama, mei a hiahia ana i ngā taonga kei, kei tana tāne, taku tamaiti, engari me tā mātou whānau, me Māori tana reo. I te mea mātou e whānau, kōrero Māori. Nā, me Māori tana reo ki wana tamariki. Ai, nē, nē, pake pai te reo Māori. Ai, Ai. pai. Kia Māori ai wana tamariki. Engari, ia, pēnei ka tahi ka whakatūngia ngā iwi nei hei treasurer mō te marae. Nā te, kaua koe tango i tērā tūranga. Kore roa, ko mate koe ngā iwi nei. Mate koe ngā iwi nei te taunu. Ai. Ai. Ā, tae atu tētahi o ngā take e kaha karapotia nei i runga i a Waitangi, e te āhei, te kore āhei raini o te, hāunga anō te wahine Māori, engari ngā wahine Pākehā. Tērā take, te hē o te hopu mai o ngā pouaka whakaata nei i te take, ko te take o, Waina te iunga te waina raka? Judith, Judith Collins. Tāna take, ko ia te kaiarahi i te opposition. He tana tūranga, ma, uh, wahine atu, Māori atu, e āhei ki te kōrero ki te Premier. Ko tērā kē te kaupapa, horekau ko te oh, kia ora. Māori mai, tai ka huringia kia, oh, e kino ana ia ki te ngā tūranga Māori, e kore tērā e tika. Oh, kia ora. Nā, nā, ko te tūranga o te wahine ki runga i te marae, And ahakoa i tera tau, ka tūraka a Mere. Mere. Tautoko mārika au i tana, i tana tū. I te, i te mea ko ia i tera wā, te heamana o te rūnanga o Ngāpuhi. E āhei ia te tū, e āhei wahine Māori o Tai Tokerau ki te tū i ngā marae. Ina tera tana tūranga, ina kore, haere koe ki te kao, te nui o te wā, tae koe ki reira, Ko nga wahine e powhiri ana i a koe, karanga ana, whakatau, me nga mea katoa. Hama i roto o Ngati Hine. Ngati Hine, yeah. ae. Pakari ana ki tera mahi. Ae. Rawa e tatari ana ma tetahi atu e whakaae whakakore rānei. Koina pea tetahi mea hei wananga ma tatou, ne, tenei mea. Hā tātou e whakaae ki te tāne Pākehā, pēnei ngā hui Waitangi, tū ki te kōrero i te reo Pākehā, engari kua tino rikarika ki te whakaaro, haere te mea ka pēnei, engari ka, mehemea rānei ka tīmata te kōrero mō te whakaaetanga kia tū rānei tētahi wahine Māori. Haere te mea e kī au me tū te wahine Māori, engari e kī ana au, āhua aro ana te tāne ki te tāne i roto i ērā horopaki. Ha, hanga oha au ki tēnā waitangi tāna. Ngā, ngā raruraru mahue mai i te, i te whakaritenga o ngā tiri, te Tiriti o Waitangi. He take nui tērā. Mm -hmm. I rerekē te tū o te tāne, i rerekē te tū, hāunga anō Christianity, mm. but e, i rerekē ko te i rawe ki ngā tāngata i tērā wā, tērā āhua o te tū o te tāne i roto i te ao Pākehā. Ai. Nā, koe wera ko ētahi o ngā raru e kore tātou e eke ki te tino rangatiratanga mehemea e kore tū tahi te wahine me te tāne ki runga i ngā kaupapa o te mana motuhake. Kia ora. Tino pērā te ao Māori, nē? Wareware tātou wētahi mea, he haere, wētahi wā he haere takirua te ao Māori. Tapu noa, ngā taha e rua o te tangata, ko Tūkorongo, um, Yeah. Ao te pō, wahine tāne, he... E haere takirua ngā mea katoa, haere te mea e nui ake tētahi i tētahi. No, koia. Āe, kua raru i te whakaaro Pākehā, nē? Tērā, kei taumata kē atu te tāne, ā, ko rātou ngā mea e kōrero ana, ko, ko raro iho ngā wāhine, nō e hē ana tērā āhuatanga. Kāore e titiro ana ki te tikanga o, o tērā mahi. Ah, oh, pai wēnei kōrero. Ka pai, um, Ka hau atu ki roto i tētahi atu pātai, kua hanga rawerawe ake tēnei pātai, Wāhine mā, he take nui tāku. Oh, he tāne. E, e pukuriri ana taku wahine ki ahau. Hei aha e whākī ai, he aha ai. Heoi, me pēhea te whakahari i a ia, pai tonu ana te hoko putiputi? Whaea moe. Rau tino marama ana ki te... Kua hoha te wahine ki tana tane, ne? Ka noho kore kou ki iki. Kahore ano ia kia korero he aha tana pukuriri ki tana tane. Pai noa e hiahia ana he pai tana hoko i te putiputi ma tana wahine e ora ai tera ahuatanga ki waenganui i a rāua. He hoko e tāhae mai rānei te reka, e whawhatiria mai te tā o te rongo. He pai ki atu te tari mai te tītī. E kina raine. He tio. He tio, ai, ko era nga mea i whakararata mai. E, ko nga roiho ne, nga putiputi, he, he ahuatanga tera, a, i taria mai i roto i nga tikanga, o nga tikanga Amerikana, i, i te tuatahi, Ka hopu atu ētahi o hei putiputi. Ka mutu, hopu atu hei putiputi roiho, ngā mea tūtū nei wō ringa, ko ngā punita o ngā roiho. Nā wai tērā tikanga pōhauhau. Tika. Pai ki atu te tītī, ai, kia pai. Pai ngā tio. Mekina. No, ehara i te mea me whakapau moni. Nā. Kia harikoa te wahine. Nā. Pai te mirimiri, te tuara, me te tinana. Pai te... Oh, ko hau tētahi wahine, mehemea ka mahi koe i ētahi mahi māku, whakatika i tēnei, whakapai tērā, aha atu, you know, ka, kia māmā taku rā, kua harikoa ahau. Āe, āe. Mahi au tahi mahi. Ho, kaimoana hoki, pai te kaimoana, pai ērā mahi. Ki a au e āta hakaaro ana, he aha te tino ia o tēnei pātai e mara? Nō reira ko tāku, um, hokona kia rua ngā putiputi, kotahi ma te wahine, erangi mehemea i tino kino o mahi, mō tō, mō te rā o tō nehu. Mō tō rua whakautu, kia meinga atu tērā putiputi ki runga i a koe. Nō te mea whakaaro atu ana au ki tēnei pātai, o te anga nei, ki kino rawa o mahi e mara. Pena kihai pāki mai hei. Ai. Te hanga nei kua kino rawa. Oh. Ka pai. Uh, anei tētahi atu. Ā, 14 te kaumātua o te tamaiti, e hiahia ana ia ki tētahi waea pūkoro. Engari ki ahau nei, kāhore au e hakaae ana. E tata ana tō mātou whare ki te kura, ka mutu he tangata e haere tahi ana ki a ia i ngā wā katoa. Hei aha pea te whonu, e hē ana taku whakakahore i a ia? Horekau e hē ana, horekau e hē ana. Ā, ki roto i a mātou, ko te tino whakaaro nui, he wāhanga anō mō tērā momo taputapu, he wāhanga anō me noho wātea, me noho puihi, me noho whenua, ā, wērā momo mea, kia kaua, kia kaua e ngaro te ia o te noho taiao, mei tātou Ko te tino, he tino, he tino take tēnei, nō te mea, mehemea ka noho tātou kei te mana o te reo kei roto i te whenua, takea mai ko wai koe mai ngā wai, e ora me tino mōhio wā tātou tamariki, taitamariki, ki tō rātou taiao, e tupu ai rātou, e tupu ai te rākau, e tupu ai rātou ā, ki runga, roto i te mōhio, horekau e kia tikanga Māori, kia reo Māori ngā wā, well, me tikanga Māori, me reo Māori ngā wā katoa, engari me ā, noho anō i roto i te mana o te taiao ki tōna ao. Ā, ka mutu, ka hoki ki te, ki te kāinga, ki te aha noa, e kore taea te pāhi atu kaua e, e tākaro ki wera momo mea whōnu nei, mm. Ā, me wētahi atu o wērā mea o te taputapu o, te, o tēnei ao. E kore taea te pāhi. Taku moko, tētahi o aku mokopuna e rima ngā tau, ko mōhio kē ki te mahi i wērā mea. Ko tētahi e hakarere ana i tana ngārara e rere nei te tango whakaahua. Ko mōhio kē ki wērā mea. Engari me whakatapu tētahi wā kia noho koe, kia noho ia i tōna taiao, i tōna ao Māori, tana takenga mai. Yeah. 10 aha raini waku karanga tamariki, ko wētahi o rātou, kaha ki te mōhio ki te whakamahi i te whaunu, tēnā i te mōhio ki te whakamahi i te mīhini puehu. Āe. Pono mai ka. Kua mōhio kē ake ki ngā momo nekehanga katoa o te rorohiko, tēnā ki te mahi ngā mahi o te kīhini, kua whakaaro, eh. Um, nā reira ki ahau nei, pai pea kia āta mahi te tamaiti, ngā mahi o te kāinga, ngā mahi o te whare, Kia riro i a ia wētahi wāhi pūtea kia hoko whaunu engari kia mārama ia ki te wāriu o tērā mea. Um, pai hoki pea te whakarite ture, kirimana rānei. Yeah, well, Nui ngā mea rorerore kei te pirangi. Ai. Ko, ko tōku ware atu ki ngā, e, i tērā, moana koe, i roto i te ao Māori, ko te tikanga, i tērā wera reanga, mai te 13 tae ki te 17, 18 pea, koia tērā te wāhanga tino nui te matakite o te tangata. Te wāhanga tuatahi ko te wā e tamariki ana, te wā e pēpi ana, ā, e kore taea, engari e kite ana koe, e kitekite ana ngā tamariki, e, e kite tangata ana, e rongō ana i te mea, te mea. Te wāhanga tuarua o te, o te oranga, ko tērā wāhanga, ko te 13, tae noa ki te 17 wera tau. Nā, i, i, mei koe e āta wānanga haere ana i runga i ngā mōteatea, ka kite koe ko tērā te reanga e mātiro whakamua ana mō tātou katoa, ko tērā wāhanga. Ko tōku e ware atu ana, kei tino whakapau kaha ki te mahi wera, wera taonga, ka ngaro tērā āhuatanga, te mātiro whakamua, te matakite, te, te mōhio o te tamaiti ki tōna, ki wōna āria, ki wōna hiahia katoa. Koe tērā ko tāku ina, ina mau ko te hinengaro, ina mau ko te whakaaro ia, ia, i ngā mea ipurangi nei. Tino ware au ki tērā. E te mea ina mahi tahi koe ki ngā tamaiti, ki ngā tamariki i tērā reanga, he rawe, he rawe. Me te, i ngā wā o mua, koia tērā te wāhanga ka tari ngā tamaiti ki roto ngahere, mahinga i ngā wānanga, ngā wāhine ki roto i wā rātou ake wānanga, ngā, i, i, i tino, tino wānanga mātou i tētahi wā, Tēnā pea ka, ka whakahokia mai, kia whakahokia mai te whare kāupō, ko tērā te whare wānanga o te wahine. Kei roto i te whare wānanga o te wahine, ko te wānanga mō te reo, mō te anganga mai o te reo. Nā, mehemea e kore tātou e whakariterite i wētahi āhuatanga kia whai wā te hinengaro Māori ki tērā, ā, i te wā i, o tā rātou wā mātiro whakamua, ka ngaro te, te, te āpōpōtanga o te ao Māori. Horekau a wēra tamariki nake ana, a te ao Māori. Ko tētahi o ngā mate pēnei, ahakoa ka kī koe ki te tamaiti, kao, pēnā ia e tino hiahia ana, ka kimi ia i tētahi ara kia riro mai ki a ia tētahi koine. Yeah. Tika. He pātata te kura, e haere atu ana tētahi ki te tiki i a ia, he aha te Patanga o tērā whonu. Tērā pea e CC rānei ia e roto. Āe, āe, kimi CC pea. Pono. He pērā tana whai atu i wana hoa raini. Tērā, tērā. E aroha atu ana ki ā tātou tamariki, ko, ko tēnei tō rātou ao i ngā wā katoa. E hakakīkī ana i ō rātou roro ki ngā ki ētahi kino. Um, he pai te whonu i ētahi wā, mm. engari um, e kīkī haere ana i tētahi atu ao. Engari, ko, ka mutu, ko, ko mutu te kōrerorero ki a rātou ake. Ai. He, me pātuhi ki atu, ka tae no ka, ka mohio, e noho tata ana me te Tika. pātuhi. Tika. He kaiako wharekura ahau i ōna rā, ā, ka mutu ko aku kotiro, ā, aku tauira. E kaha ki te pātuhi ki ēnei tamaiti, ka haere mātou ki tētahi huinga mō Te Tai Tokerau, kāhore rātou i kōrero ki a rātou, ki ngā tama. Ka āhua rangirua ahau i tērā āhuatanga, nō te mea i whakaaro ake au, oh, he, he warm up tēnei, tae atu ki reira, kua tīmata te kēmu nui, ā, ko te kōrero rātou ki a rātou anō, nō, mō ngā rangi e rua, hoi anō tā rātou mahi, he noho Ko, ko tētahi ki konei, ko te tama ki reira, engari e patopato haere ana i te konu. Ā, nō reira e tika ana wō kōrero whaea, kāore e mōhio ana ki ērā pūkenga kōrero ki te tangata, ā, hakoa ko wai. Mehemea e rapu ana i tētahi tāne, wahine raine, ki tētahi tangata nō te hapori, e ngaro haere ana tērā momo, te māia ki te kōrero ki tētahi tangata. He nui hoki ngā painga o te whaone. Ka kite au i waku karanga tamariki e waihanga kanikani ana, e mahi ana i ngā mahi tino auaha. Ka whakaaro, oh, āe, he nui tonu ngā painga. Āe, Engari me tūpato. Āe, no, no, me, me, me noho ki ngā painga. E pērā ana, ka haere mai waku mokopuna, ka tae mai ki ngā huritau, ngā mea, ngā mea katoa, whakataetae ana mātou TikTok. Me te mea ko tērā Te ao iāianei. Āe. Ā, tērā te mea nui o te ao ki ētahi o ā tātou taitamariki. Āe, ari, ki ahau me hoatu e wā mō tērā. Ā, pai. Kaua tukua mō, kaua tukua mō ngā wā katoa, mō ngā haora katoa te rā. Kaua hoki e tukua mō te kore ture. Kaitiaki pēpi. Kaitiaki pēpi, āe. Anei tētahi atu. I tērā wiki ka tū te kōtitanga tuatahitanga mō te Mana Wahine Inquiry i Te Kerikeri. I taua wiki anō ka kōrerotia ngā tikanga i Waitangi mō te tū o te wahine Pākehā ki te whaikōrero. He aha ō koutou whakaaro tāpiri ki ngā kōrero kua kōrero kētia? Me kaua e kōrerongia wēnā take i rua, e rua, i runga i te take kotahi, i te mea he rerekē noa atu te, te, ā, ngā, ko hau te taunga kaikerēme mō te mana wahine. He rerekē tērā take ki te take o Judith Collins. Hei, hei whakakore atu i tā Judith Collins, he tika tana kōrero, e, kia āhei ia, engari e tika i runga i te mea he tangata ia nō roto i te Pāremata. You know, I roto i wērā ture, ka, ā, ka tū te kaiārahi i a Labour, ka tū ai te kaiārahi i a National. Horekau i te mea he wahine e, e, o, horekau i te take. Horekau e take, kore take noa iho tērā, ā, te mea te kore āhei ōna ki te kōrero. Ka huria hei take mehemea nānō he take Māori e, ko whakakorengia te Māori, te wahine Pākehā ki te, e kore ia e whakaaengia e au kia noho tū ki runga i te marae, engari i runga i te, te atamira i whakawāteangia mō tērā momo kōrero e āhei ia. Ko te tū mō te, um. Nā reira e whakaae ana koe kia tū atu ngā wahine rā ki te kōrero? Kāore, ko taku, taku whakaae, ko te whakaae o te kaiārahi o Reipa me te kaiārahi o National ki te kōrero. I runga i tērā kaupapa, i whakawātea nei te, tētahi wāhanga o te atamira mō tērā, mō te politics. Ā, e kore au whakaae mehemea e ko te whakatau, ko te, you know, i roto i ngā pōwhiri, i roto i, i roto i ngā take o te Māori, kore au whakaae mō tērā. Engari ko te tū o te, o, ko te, ko ngā take o te, um, o te kerēme mō te mana wahine, ka mutu tētahi wāhanga oku tino hoa, um, i te roa ka Ka whakahaerengia wēnei kerēme, ka whakahaerengia i Waitangi, i te wā o Waitangi, i te wā e mahi nui ana ngā wahine ki roto, um, ki roto i ngā take Māori i te whakahaerengia i ngā huihuinga i Waitangi. Koe tērā ko tētahi, ko tētahi atu, ka, ko ngā, ko ngā wāhine o Ngāpuhi, o ngā wāhine o Tai Tokerau, kīhai whai wā ki reira. Oh. Ko ngā, and ātaahua ngā kōrero o mea mā, o Mereana mā me Annette mā, but Pai. horekau ngā wāhine o Ngāpuhi reira i roto i wērā, ā, o Hearani mā mātou, Hūrae. Hei tāu, he aha ngā tino whāinga mō tēnei kerēme? He aha ki a koe tētahi hua tino pai pēnā ka tika ngā mahi? I te tīmatatanga, kia, i te tīmata, ko, ko hau te taunga kai ā, rangahau mō te kerēme tuatahi, mō te kerēme e whai haere nei te Māori Women's Welfare League, ia mea mea, and mā. Ko te tino take o te kerēme te tuatahi, kia Āhei te wahine Māori kia tū mana Māori ki roto i ngā tūranga o te kāwanatanga, nē, ki ngā tūranga o ngā appointments ki roto i ngā tari kāwana. I te, i te, te mea tuatahi, te kerēme tuatahi, i te, i whakatūngia, i, i poua a Mira Szazi o te Māori Women's Welfare League, ko ia hei kaitū ki runga te, um, Komihana o te Fisheries. Engari tae atu Kāwana, ka hakatūngia ko Shane Jones, tana tamaiti. Now, horekau tērā i te take raruraru mō te Māori. I raruraru ai te Māori i te mea ka tautokongia ia e te Māori, ka mea Kāwana, oh no, mā mātou e whakatau ko wai hei, tērā te, te take tuatahi. Iāianei i roto um, i ngā kerēme e me ngā mahi me ngā rangahau me wā mātou kerēme, e kōrero ana mātou e āhei te tū mana motuhake te wahine ki tōna tū i whakaaengia mai e tōna whānau, e tōna hapū, e tōna iwi. Kia kaua e riro mā tētahi atu e kōrero, oh no, kore e āhei te wahine ki tērā mahi. Kia ora. Āe. Pai, pai. He take tino nui. Now, Ā, i riri mātou ki ngā tāne Māori i tētahi wā mō tēnei take, i te mea kua tata ki, kōkē atu pea te 20 tau o tēnei kerēme, ko roa ake te haere, āe. Katahi anō ka rongongia. Ui. Ko hau i te wā i te mahi au te rangahau, i tae au ki tērā waha e, Ko wai te taraipiunara hei whakamana i te tū o te wahine? Ia, i te kōrero au ki ngā kuia, kōrero au ki ngā tāngata, ā, wahine Māori o Te Tai Tokerau. Ko au te kai rangahau mō Te Tai Tokerau. Ka tae au ki tētahi mea tau ki wā mātou roia, e roia Māori, rauhī ana kia haere te tū ki mua i te taraipiuna kia riro mā rātou tātou e whakaae. Engari ko hanga rerekē te taraipiunara i tēnei wā, and te kaiwhakawā matua mō te Kerēme o te wahine, he ko uh, Judge Reeves, wahine Māori. Ai. Ai. So ka pai tērā. Pai. Yeah. Pehea o te o whakaaro? Uh, no, ka nui taku tautoko i ngā tēnei kaupapa me ngā wahine e kōkiri ana i tēnei, ka nui taku mihi hoki ki ngā mm. te hunga pēnei i a koe e whai mm. 20 tau. Ai. Whakaaro hoki ana ki te nui o ngā wahine kua hinga, me ngā tāne, kua hinga i roto i tērā taima. Ngā kukuia te nuinga, taku whakapae ngā kukuia nāku i whakawikōrero, horekau, horekau tētahi e ora ana. Me tō koutou manawa roa ki tērā tū āhuatanga. E kore taea kia kore ai, ko te kōrero mai o ngā kuia ki ahau, Tau, i, ka mutu taku rangahau mō te kerēme, engari i roto i a au tētahi tino pātai nui, e, mehemea ko hau i, i, i rangahau i a Hineāmaru, uh, Ngāti Hine nei. Ka kōrero au ki ngā kui, kukuiri nei, e ora tonu ana te wairua o Hineamaru i roto i ngā taitama wāhine i a ia nei, Ka mea mai ki au e heke tonu nei, e heke tonu nei, e heke tonu nei te wairua o Hineamaru. Ko taku pātai tuarua, ka heke ki te wahine uri o Hineamaru, ahakoa horekau e reo? Ka mea, e kore taea māu e kōrero, horekau te wairua nei e heke ana. Ko taku pātai mutunga, ka pēhea mehemea noho tāone ana, horekau kē pā mai ana ki ōna whenua i roto i a Ngāti Hine? Ko taua pātai rānō, horekau na te tangata i takea mai ai te heke o te wairua o Hineāmaru e heke nei mā roto i tōna whakapapa ki ōna uri, ki tōna whakatupuranga. E kōrero ana i tēnei i roto i te aroha. Tēnā. E mōhio ana au e heke ana tērā i roto i ngā mea o Ngāti Hine, nō te mea ka kite au i roto i wētahi o aku hoa, ka kī au, oh, he tino Ngāti Hine koe. Tētahi o aku tino hoa. I roto i ngā mahi hākinakina, ka puta mai tērā momo i roto i a ia. Pakari. Tūohu kore. Āe. Ko he, he Ngāti Hine koe. Engari, he, e, noho ki anga hoki a, a Hineamaru, nā reira. Tika. He mihi au ki tēnā. Āe, engari he tauira tērā, e te mea, ahakoa ko tā mātou kaha ki te kōrero tērā i roto i te wānanga i puta ai, ā, i, i kōrero and wētahi o aku mahi, e mahi tahi ki ngā iwi katoa o Te Tai Tokerau, ā, ko te, ko te hāhi tētahi o ngā kaipēhi i ngā, ngā wāhine, kia i roto i te, i te taenga mai, koe tērā te mea i rerekē te taenga mai Tiriti o Waitangi, nē. I roto i te Tiriti o Waitangi, ka tae mai, ka tae mai uh, te tangata mā, Pākehā nei, i roto i tāna um, Christian beliefs, e te wahine he chattels nō te tāne. Mm. Koe tērā tāna kaupapa, tērā, koe tērā ko tāna uh, tikanga i haere mai ia ki konei i runga i tērā. Nā, ka haere ka rapu i ngā rangatira Māori, ka kitea ko ngā tāne anake me tā rātou kaha ki te, ngā tāne Pākehā nei, ki te mea atu ki ngā Māori, waihongia wā wāhine ki muri. I te wā o te Tiriti o Waitangi, rawa rawa nei, katahi anō, i roto i te kerēme mō te mana wahine, ka, ka kitea he nui ngā wāhine he rangatira. E āhei ai kia tū kotahi i roto, engari kore ngā tāne Pākehā, ngā rangatira Pākehā e kōrero ki ngā rangatira wāhine, ngā wāhine. He roa, he roa, he maha ngā tau i ngaro ai tērā mātauranga ki waenganui i a tātou. Ko tātou, ahakoa tātou rawa i mōhio. Nā te āta haerenga te wānanga i te, ngā, ngā, te, ngā kaituhi o te Tiriti o Waitangi, oh, e wahine kē tērā, oh, e wahine tērā. Tae atu ki te whenua, tēnei mea te, te, ngā mea o mana wahine, ā, ka heke heko ki ngā kōti whenua Māori, rawa i tuhia ko ngā wāhine, ngā rangatira o ngā whenua, mm. wera momo mea katoa, o, wera ngā kōrero katoa o roto i ngā kerēme nei mō te mana wahine. Mm. Rangatira. Āe. Āe. Tētahi o ngā mea tino pai ki au, ka whakaaro au ki ngā tūpuna wahine, ka whakaaro, ngā, mō te tuitui i te tangata me te whakapapa. Āe. Rangatira o tātou wahine, nē? Āe. Tētahi o ngā tino rerenga pai ki au o Te Tai Tokerau ko tēnei, tērā rerenga te kōpū puta tahi. Āe. Ka whakaaro au ki a Waimirirangi, ka whakaaro, āe. Āe. Koia tērā ko te mahi o te wahine, tino mōhio ki te tuitui i te tangata. Mm. Āe. Pēhea oti koe hoa? Oh, ka rongo ake ngā kōrero a, a taku whaea, ka whakaaro ake mōku ake. Um, he pakari ahau ki te tohe ki ētahi mea e hē ana i runga i te mōhio he uri ahau nō Hineāmaru. Um, nō reira, kei roto i a au tonu tērā kaha, nō te mea e mōhio ana au i heke mai au i ēnei kāwai heke rangatira nei. Um, e mōhio ana ahau, Ā, pēnā i konei ia i tēnei wā, ko hiahia ia kia rangatira te tū o ana uri. Ā, nō reira, i roto i tērā mōhio, ā, ka āhua kaha ake au i a au anō. Engari me mihi ka tika ki te 20 tau koutou e kōkiri ana i tērā kaupapa, ā, hei oranga mō ngā mea pēnei i a māua, ā, haere ake nei. E 20 tau, e roa tērā. Āe, Roa ko rawa. Hina katoa. Āe. Ka mutu, me te ako, kia mōhio koe ka haere taku kōtiro ki roto i tana hui i, um, I Pōneke i tērā wiki, i tērā, o tērā rā, e ka hoki mai ki te taki mai i aha ngā take. Te rata, nā māua i tīmata te kōrero mō te, kia mutu te um, cot death, ka mea, kangakanga ia i roto i tana hui, i te mea i tana, nā, te kōtiro nei he uri, he, he, he uri whakatupu i te wahine i tīmata wēnei mahi, He aha kei te take kei konei tonu tēnei take kei waenganui i a tātou? Because, you know, i au e ako ana, i au e mahi ana hauora, wera momo mea, haere au tētahi hui, and ka whakakore takenga tātou te Māori, ka tū atu au i roto i te hui, oh, me taku māia, pī ki hui, mea atu au ki te tangata nei, tino rongo mai koe he au. E ako ana au i waku tamariki, E ako ana au waku mokopuna, e kore mātou e ngaro. Kia rongo mai koutou, ka heke tonu, nā, tēnā i runga i ngā kōrero o ngā kukuia nei, e heke tonu ana te kāwai ariki i roto i a mātou, ani kore e kōrero Māori, ani kore e noho Māori, kore wērā mea, engari kei roto i a rātou te wairua e ora, e kore tātou e ngaro. Nā, i tēnei rā, he nui ngā take e riro ana i roto mā tā tātou kaha ki te tū me te ako i wā tātou tamariki, mā tātou mokopuna, he wā ka ea pea. Me te mea mā te whāngai tonu i ērā momo kōrero, akoranga ērā, ka pakari te tū a wā tātou tamariki i runga i te mōhio. Koia tērā ko tētahi o ngā wero, i tae atu au ki tētahi hui i roto o Hokianga tērā marama, koia ko tētahi o ngā wero i whakatakoto e Matua Shane Jones, tāna i mea mai, Kia kaha tātou ki, oh, whakaarohia um, tētahi kaupapa ki te whakanui i a Waimirirangi. Hei aha noa iho te kapu Waimirirangi i roto o Kaikohe, ka nupia mā te kapu. Hei aha noa iho tēnā, whakaarohia i tētahi kaupapa um, whakanui i tērā tupuna wahine. Kei wareware tātou uri ki tērā tupuna. Me taku mihi ki tērā wero. Tā te mea he wero pai tērā. Mōhio ana tātou ki te tohe, pakari tātou mō tēnei me te tohe, engari me whakaaro hoki ki te Whakanui, ki tētahi kaupapa whakanui. Nā, he mea hei whakaaro mā tātou. Āe. Pai tērā wero ki au. I roto i wētahi o ā mātou wānanga, ko ako mātou i āianei, i te, ngā tino pūtaketanga o ngā kōrero o ā, Hokianga ki Taumārere me wera mea. E, e, i roto i Te Orewai, I reira wētahi ana, ka taria mai hei whakakaha i a Hokianga me nga wahine o whakaka, mea, ka taria mai nga wahine pūrōtū, ka tiakingia, ka manaakingia i roto i Ngāti Hine, ka whakahoki atu kia puta ai nga uri o Hokianga me Taumārere. I ata whiriwhiringia wera mea. Nā reira me whakahoki mai te tomo. Tino pai au. E tatari ana ki a Kingi. I tino, oh, i matter, yeah. But i tino tae au te whakahoki mai tomo, kia tukaha. Mm. Yeah, but tērā i runga, i taku tino hiahia tērā, tēnei kotiro hei wahine māna. Haere mai, i whakaae mai, haere au, mai takengia. Engari ko tērā here ki roto i te rūma kotahi, kore taea au. But i tino whiriwhiri au i te wahine nei hei wahine māna. And ka āe mai ngā mātua, ka haere ka noho tahi mai ki a mātou mō te toru marama, engari mutunga mai ko te, te mea i muri ake rawa e taea e mātou te mea atu, me moe koe te wahine nei. Iāinei rima wana tamariki me taku pūhaehae. Nei moe atu rā ko whai tamariki Māori mātou. Ai. Ai. Ka orangia tērā āhuatanga. Ai. Tino pai ki au. Kua, kua, kua mataku ngā iwi nei ki te, ki tēnei mea, te kati pene. Honoro, e kōrero tātou i mua nei mea, rautaki tiaki whenua. Rautaki tiaki whenua. Ai, Māori, e ata i tino Me atu au ki tā tātou hoa, māku e rapu mai e wahine māna. Kite atu te tahi. Ka mea, oh, ko Tūreiti. Tika. Koia te mana o te wahine. Āe, koia. Ka pai. Kua mutu tō tātou kawenga i tēnei rā. Ka irihia ngā kōrero. Pēnā he kaupapa, he take wā koutou, tonohia mai ki te whārangi ipurangi E mihi ana ki ngā wāhine ātaahua e noho mai nei, ā, mā te wā. Tēnā koe.